Элӗк тӑрӑхӗнче икӗ культура объекчӗ хута кайрӗ. Район центрӗнче кинозал, Мӑн Шӗвӗшре вара клуб. Савӑнӑҫлӑ пулӑмсемпе Элӗксене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Тинех Элӗксем те пӗрле пуҫтарӑнса пысӑк экран ҫинче кино курма пултараҫҫӗ. Зала кино фончӗ пулӑшнипе уҫнӑ. Пӗтӗмпе федераци хыснинчен 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Субсидипе ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсем, киноэкран, ҫемҫе пукансем тата ытти япала туяннӑ. Ҫакӑ аслисемшӗн те, кӗҫӗннисемшӗн те пысӑк парне. Уява килнӗ хӑнасем вӑл чӑннипех те чаплӑ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Кунта пӗр харӑс 340 ҫын вырнаҫаять. Республикӑра федераци программипе килӗшӳллӗн ҫакнашкал 14 кану вырӑнӗ тунӑ. Тепӗр ҫӗнӗ кинозал ҫывӑх кунсенче Йӗпреҫре уҫӑлмалла, палӑртрӗ Элӗксене саламланӑ май Михаил Игнатьев. Эпӗ хавас сирӗнпе пӗрле паянхи кун Элӗк районӗнче тӗрлӗ тӗслӗ лайӑх пулӑмра пулмашкӑн, мӗншӗн тесессӗн чӑнахах та пурнӑҫ шайӗ улшӑннӑҫемӗн улшӑнса пырать лайӑх еннелле. Эпир ашшӗ-амӑшӗсем яваплӑха туйса Пурнӑҫ шайне хаклама пӗлсе ҫак ачасем валли тата лайӑхрах пурнӑҫ туса парасшӑн. Ҫавӑнпа та Элӗк район ӗҫченӗсене тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ каласшӑн. Мӑн Шӗвӗшре пурӑнакансем те темиҫе ҫул культура керменӗ пирки ӗмӗтленнӗ. Кунти кивӗ клуба сакӑр ҫул каялла хупнӑ. Клуба туни пӗтӗм халӑха интереслӗ, лайӑх. Пирӗн ватӑ ҫынсен тепӗр чухне тухас та килет, курас та килет. Ҫакӑнта килсе кӗнекене те вулас килет, халӑхпа та обществовать килет. Клуб сцени ҫине килччӗр, унтан та, хуларан та килччӗр, ытти ялсенчен те килччӗр. Курма пире интереслӗ пулмалла. Чун-чӗререн хӗпӗртетпӗр эпир ҫак клуба тунӑшӑн. Халӑхсан пуҫтарӑнатпӑр ӗнтӗ ҫакӑнта культурӑллӑ канма. Ӗҫлеме анчах мар, чӑнах та ҫамрӑксем пур пирӗн ялта. Ун пекех нумай мар пулсассӑн та килетпӗр, килес шухӑш пур. Юрлама тухатпӑр ӗнтӗ ватӑ пулсан та. Халӗ тинех ял-йыша уявсенче пӗрле пуҫтарӑнса савӑнмалли, вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли вырӑн пур. Эпир питӗ савӑнатпӑр пирӗн ялта клуб уҫса панӑшӑн, халӑха тӗл пулса калаҫма, пӗр-пӗринчен вӗренме халь май пулать тесе шутлатпӑр. Пирӗн талантлӑ ҫынсем нумай юрлас-ташлас енӗпе те ҫамрӑксем те питӗ нумай пирӗн. Ҫамрӑксем шкулта ӗҫленӗ майӗн районти, республикӑри сценӑсем ҫинче кӑна мар, Санкт-Петербург таран та ҫитнӗ пирӗн. Анчах та хамӑр ял сцени ҫинче хамӑрӑн асаннесене, кукамайсене хӑйсен пултарулӑхне ку таранччен кӑтартайман. Халь малалла эпир шанатпӑр ӗнтӗ, ачасемпе ҫакӑнта килсе концертсем лартасса та. Ҫӗнӗ ҫурта республика Пуҫлӑхӗн ялти культура учрежденисене аталантармалли указӗпе килӗшӳллӗн хӑпартнӑ. Ӑна тума пӗтӗмпе 14 миллион тенкӗ усӑ курнӑ. Кунта ҫӗр вырӑнлӑ акт залӗ, хывӑнса тӑхӑнмалли, тӗрлӗ кружок ирттермелли пӳлӗмсем пур. Клуба куллен кӳршӗри виҫӗ ялта пурӑнакансем ҫӳреме пултарӗҫ.